Гэта пытанне на мільён долараў. Я считаю, что мы со своей стороны мы опоздали как минимум на 6 жизней. Рабіце гэта ціха. І гэту пазіцыю трэба мяняць. Што прывяло вас на гэту канферэнцыю? Я працую ў народнай амбасадзе Беларусі ў Швецыі, і, зразумела, мне трэба разумець і удзельнічаць у абмеркаванні тых тэндэнцый, якія ёсць у дэмакратычным руху. І гэта тое самае месца, дзе ёсць выдатная магчымасць гэта зрабіць. А ці наблізіліся мы да новай Беларусі з часу першай канферэнцыі з такой назвай, якая была 2 гады таму? Я думаю, что тут трэба ставіць пытанне трошкі іншым чынам, таму што мы не ведаем, як будуць развівацца падзеі, ніхто не ведае. Сітуацыя можа змяніцца калі угодно. Чорныя лебедзі прыплываюць увесь час, і калі ў 2020 годзе, можна казаць, прыплыў чорны лебедзь і беларусы былі не гатовы его сустрэць, і міжнародная супольнасць не была гатова его сустрэць, то зараз у нас ёсць разуменне, ёсць структура, мы падрыхтаваны, наши міжнародныя партнёры падрыхтаваны, і я думаю, что калі у нас будзе наступнае акно магчымасцей, то мы зможам значна лепш сустрэць гэтага чорнага лебедзя. А ваш варыянт дзеянняў, каб вызваліць палітычных зняволеных? Гэта пытанне на мільён долараў. У меня, на жаль, няма на его адказу. То есть тут трэба, па-першае, працягваць ціснуць на рэжым, каб ён разумеў, што то, што ён трымае палітычных вязняў у турме, гэта каштуе. Трэба дапамагаць Украіне, таму што стратэгічная параза Расіі будзе стратэгічнай паразай рэжыму Лукашенко, і ён ці падзе, ці будзе шукаць некага дыялога з Захадам. І таксама вось той абмен, што произошоў, ён паказвае, што заходнім краінам і нам трэба мець штосьці, што мы можам прапанаваць у абмен на палітычных вязняў. Напрыклад, нам трэба шукаць і арыштоўваць лукашэнкаўскіх і расійскіх шпіёнаў у краінах, там, дзе мы живем, чтобы пополнить фонд для обмена. Что привело вас на эту конференцию? Это ежегодная конференция демократических сил Беларуси. И я считаю важным и необходимым, да, участие теми, кто занимается вопросом освобождения политзаключенных. И эта тема должна подниматься постоянно, по моему мнению. Услышать о том, вообще, какие направления для себя видят в дальнейшем белорусские демократические силы, какая же все-таки стратегия на 2025 год. Конечно, пообщаться, увидеть белорусов, с теми, кто активен, теми, кто занимается не только вопросами политзаключенных, но и на самом деле другими важными направлениями. Хотя я считаю, что этот вопрос должен быть приоритетным. Мы приблизились к Новой Беларуси с времени первой конференции, которая была 2 года назад с таким названием. Это сложный вопрос на самом деле, если говорить, достигли мы своих целей, да, те, которые ставили в 2020 году, то, наверное, нет. В Беларуси по-прежнему, напомню, да, даже в 2020 году перед собой ставили цели и какие были требования демократических сил. Это освобождение политзаключенных, это проведение честных выборов. И я считаю, что пока что мы далеки от именно второго пункта, но в то же время мы видим, что в последнее время появляются возможности для освобождения политзаключенных. Как, например, да, была объявлена амнистия, в которой в первый раз белорусскими властями объявлено, что туда могут попасть те, кто участвовал в протестах в 2020 году. Это очень радостно для меня, я считаю, что это очень важно, что уже как минимум 19 человек вышли на свободу, воссоединились со своими семьями. Я считаю, что мы со своей стороны мы опоздали как минимум на 6 жизней. Трое политзаключенных умерли только в этом году, трое еще в течение последних 3 лет. И именно поэтому я считаю, что, учитывая, что такой вот цель смены режима в обозримом будущем не является, к сожалению, реалистичной, нам нужно сфокусироваться именно на освобождении людей, на том, чтобы в Беларуси прекращались репрессии. Ваш вариант действий, что нужно сделать, чтобы освободить политзаключенных? Я считаю, что белорусским демократическим силам стоит все-таки менять и свою риторику, и менять приоритеты. Как я уже сказала, должен быть приоритетом вопрос освобождения людей. Не на словах, а также на действиях. Нужно менять риторику. Это то, о чем, как мы говорим международным партнерам, чтобы этот посыл, этот месседж об освобождении, он звучал четко, ясно, конкретно, что мы просим в любых переговорах и коммуникациях с режимом, а в этой ситуации обмена Беларусь все-таки была этой стороной, потому что в заложниках был немецкий гражданин, чтобы белорусские политзаключенные также стояли на повестке дня. Их освобождение также рассматривалось во время такой коммуникации. И я считаю, что могут быть задействованы и другие способы. Например, сегодня мы слышали от Андрея Егорова, да, что, возможно, нужно использовать и какие-то шаги, например, возвращение послов в Беларусь, которые в какой-то степени будут легитимизировать режим, да, но это позволит на самом деле выйти на свободу некоторым людям, если не всем, то хотя бы части. Плюс, так или иначе, нужно понимать, что контакты европейских стран, дипломатов, они продолжаются, хотим мы этого или нет. И Лукашенко будет искать свое место, место Беларуси в новом мире, в том мироустройстве, которое будет после окончания войны между Россией и Украиной. И это тоже нужно использовать в нашу пользу, это тоже нужно использовать и думать сейчас уже над тем, как поставить там вопрос освобождения белорусских политзаключенных. Што прывяло вас на гэтую канферэнцыю? Па-першае, я палітвязень. Па-другое, я дэлегат Каардынацыйнай рады ад фракцыі «Латушка Рух за свабоду». Па-трэцяе, я беларус. Мажліва, па-першае, я беларус. І грамадскі дзеяч. У дадатак я прадстаўнік Беларускай асацыяцыі палітвязняў. Даволі. Таму такое мерапрыемства я ніяк не мог прапусціць. Яно для мяне вельмі важнае. Наколькі мы наблізіліся да новай Беларусі з часу з самай першай канферэнцыі, якая была 2 гады таму? А прабачце, самую першую канферэнцыю я сидзеў, таму асабліва не магу вам нічога сказаць, але калі параўнаць з былым годам, некаторая сітуацыя мяне крышку засмуціла. Смучае вось, напрыклад, заява спадара Егорова, я яе ўвогуле не разумеў. Я заўважыў тое, што шмат пытанняў задавалася польскаму амбасадару. Гэта таксама вельмі сумна, таму што нагадвае штосьці тое, што людзі шукаюць выхаду, але тое, што адначасова задавалася ўсім пытанне ўсёй пляцоўкі, гэта цудоўна, таму што людзі спрабуюць знайсці для сябе вырашэнне некаторых пытанняў. Ваш варыянт дзеянняў, каб вызваліць палітзняволеных? Насамрэч толькі адна: вызваліць нашу Беларусь. Іншага варыянта няма. Як гэта зрабіць? Пазбавіцца ад вар'яцкай ідэі стала перамоваў. Толькі ціск. Лукашэнка — гэта слабы чалавек, слабы дыктатар. Калі мы зможам ціснуць на яго, мы зможам. Апошнія, дарэчы, падзеі, якія адбыліся, яны нам усё нагадалі. Нам краіны Захаду паказалі, як трэба працаваць. То не азначае мае словы, што не трэба весці перамовы альбо не трэба выкупляць палітвязняў. Трэба, рабіце гэта ціха. Асноўны накірунак — ціск да перамогі, таму што бессэнсоўна вызваляць 5000, 10 тысяч палітвязняў, калі на іх месца прыйдзе 20 тысяч на наступны дзень. Трэба вызваляць і краіну, вызвалім палітвязняў. Вось і всё. На канферэнцыю новай Беларусі мяне прывяло жаданне удзельнічаць у падзеях, якія адбываюцца ў палітычным жыцці сёння. Гэта таксама сфера. якая ўплывае на тыя падзеі, якія набліжаюць наша вяртанне ў Беларусь. Людзі, якія ўдзельнічаюць у гэтых падзеях, думкі, якія яны транслююць, таксама на гэта ўплывае. Я хачу, каб гэтыя думкі, гэтыя накірункі, якія тут плануюцца, распрацоўваюцца, агучваюцца, каб яны улічвалі ў тым ліку інтарэсы беларускіх добраахвотнікаў, інтарэсы нашага вяртання ў Беларусь. Першая канферэнцыя, якая была 2 гады таму ў Вільні, я быў у той час ва Украіне, як і падчас другой канферэнцыі, якая была ў Варшаве. Вось. Ці наблізіцца мы з тых часоў да вяртання ў Беларусь, я скажу так, што я лічу, не, мы зараз максімальна знаходзімся ў максімальна слабой пазіцыі. І гэту пазіцыю трэба мяняць, рабіць яе моцную. Як, якім чынам, гэта ўжо больш такое шырокае пытанне, але скажу, што ўсё залежыць перш ад нас, ад беларусаў. Для вызвалення палітзняволеных самы гарантаваны метад іх вызвалення — гэта вызваленне Беларусі. Што трэба рабіць? Трэба змагацца. І я лічу, што трэба падымаць тэму не вызвалення палітвязняў, а спынення рэпрэсій. Вось. Таму што можна вызваліць 10 палітвязняў, рэжым набярэ 100 новых. Трэба спыніць рэпрэсіі, гэта самае. Ну і па магчымасці, да, спрабаваць палепшыць умовы, як мінімум, утрымання, да, прымусіць рэжым, каб беларусы, якія сядзяць у турме па палітычным матывам, каб іх менш катавалі, каб іх зусім не катавалі. Вось ты можна сядзець там нейкія тэрміны, прасядзець, пачакаць. Але калі цябе катуюць, калі цябе там забіваюць, ну, гэтага не павінна быць.